Bonjour tout le monde, Kathleen de la Clinique de santé respiratoire des Sommets. Aujourd'hui, je voulais vous parler du ronflement. On a beaucoup de questions ou d'appels à la clinique. Les gens se questionnent. Je ronfle, est-ce que ça veut dire qu'inévitablement je vais faire de l'apnée du sommeil? Est-ce que ça veut dire que je souffre d'apnée du sommeil parce que je ronfle une partie de la nuit? Donc, la réponse est non. C'est pas parce qu'on ronfle qu'on va nécessairement faire de l'apnée du sommeil. Donc, je vous dirais que le meilleur moyen pour le savoir, c'est vraiment de passer le test de dépistage, sans quoi c'est très difficile à dire. Le ronflement va souvent être une prémisse pour quelqu'un qui souffre d'apnée du sommeil, mais des fois, ça va être un ronflement qui est purement seulement dérangeant pour la conjointe et qui ne sera pas accompagné d'apnée du sommeil. Donc, comme je vous disais, le meilleur moyen, c'est d'en parler avec votre médecin, de voir aussi s'il y a d'autres symptômes qui sont associés comme la fatigue, la somnolence, la diminution de la concentration. Et à ce moment-là, venir nous voir pour passer le test de dépistage. Il existe 2 tests pour dépister l'apnée du sommeil. Je vous en reparle dans une prochaine capsule.